Aw, belayno khairu miching jaja khoroksa umor chakra bo himi manan se phata phati bo cheli dupoja rkai tubui tongha phalnani hinai wana miching jak khabangni dakhudai bukhukso mohai umor chakra rok tini bo cheli dupoja tuiyui belai khano mosangya tiprasarok asungda kwrui bial jingjal wngkhana je bo tini bini umor ingya hamtono asi hoite 70 bosorni borok bini bwsa bwtui kwrui jang khana je bo tini omo haike cheli rwkawi munyo phalui o boyoso bo chana nangjak aw kubui langma tv ni norongni dakhuk jewel nugui tongoi manjakliya o burano tini belai kheno khairukjak kha tini bo mohai umor chakra wngui pointongse tini bo yogya samung khlaiui ba cheli rwkawi tini bohokumai haisada kalaino hinui tini mohairokno je netarok nugyada wngkhana je borokni mokolo kwlaiyada wngkhana je omo haike tini cheli phili machamaro o boyoso tini babaisa phaikhe hingkhe khawui tongo je tiprasa netarok je chukya nukkungrokno chubanai hinui je mai machaya ma tongnairokno tini naikolui tisanai hinui khawui tongo hingkhe tini mohairokno je netarok nugyada ba borokni nokjorok kwlaiyada tiprasarok tei bwswk bial jingjalo ma tongno kho tini o umor chakra no hisapano da chubai malaya wngkhana je tiprasa neta himjaknai rok tini bo omo haike cheli phili tini phalui se bini bohogo mai phatisada kalaino hinui tini bo uansugui omo haike ma chajao bo himi mantui manyatui bo o umor chakrao ba o boyoso bo mo haike bol pojatuyui bo goda mwchang kha je bo omo haike kam khaiui je bo chanani bini bwsarok khe nugyada je bo tini mo haike cheli rok rwkawi phalui tini chawi tongmarok ba bini bwsarok bono mai phaija chariyada wngkhana je tini bo mo haike kam khainani manangkha belai kheno khaiyogo mo hairokno omo haike nukha hingkhe je tini belai kheno ha swlugui phaio je bo tini umor chakra wngui pointongse yogya kam no khlai ma chai phaio tini o bolno phali mankha se nogo ba mairum sersa ba sernei hati somoso paiui talangui se nog nukhango tini mai bohogo phaisada kalaino hinui khlaijao aw phadi khabangni dakhudai bukhukchang je chini tiprasa tongnairok o umor chakra no chwng khoksa khukchu chuba laiani je mansa nangui hingkhe je chini neta hinui tongjaknairok khe chubaya phano je chini hakaham tiprasa tongkosom tongnairok phano mono khoksa khongnui chuba laiani description no ani gpay number rwano ba screen no ani gpay number rwano oro je mansa mono chuba laidi hambai।